Azul, mreḥba yes-wen, yasima-nwen, i wigad yettabaɛen kula, wigad yettrajun kula, i wigad yettrajun les vidéos-inu ad d-rsent s ccuq akken qqaren. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen, wwiɣ-awen-d snat leḥwayeǧ ad ken-inefɛen. Ttwaxedment presque s yiwet lḥaǧa, safi profitiɣ l'occasion, xedmeɣ-tent-id ɣef tikkelt ass-agi. Wwiɣ-awen-d ticcert en poudre, ad tt-txedmem di nnhar-nni, ad tt-teẓḍem, u ad tt-tjemɛem, u ad wen-d-teffeɣ la quantité i yelhan, ad ken-isferḥen. Akked daɣen wwiɣ-awen-d zzit-agi, s wis ad wen-iniɣ, partajit-tt au maximum. Ayɣer? Parce que telha mliḥ mliḥ di ccetwa-agi. Nekkini zzit-agi i txeṭṭu ara, 10 snin ayagi seg wasmi tt-ssexdameɣ. Telha i la grippe, telha mliḥ i wigad yesɛan, amek ara wen-d-iniɣ, yekkat waḍu aṭas, telha mliḥ mliḥ. Nekkini nniɣ-awen, ccetwa kamel ur ntess ara ddwa. Mi nwala iman-nneɣ nhelk la grippe, d tagi i ntess. Safi ad ken-conseiller ad iyi-d-tebɛem, u ad tespartajim i wigad ihelken abeḥri di ccetwa. Ad wen-d-iniɣ fi mizan ḥasanatkum akken qqaren, ad tawim lajer ameqqran. Ticcert-agi réussiɣ-tt à 100%, wwiɣ-awen-d deux méthodes n ticcert, amek ad tt-tjemɛem di ccetwa-agi. Yiwet ad tt-tjemɛem akken d lḥebb, tayeḍnin ad tt-txedmem akkagi d la poudre. Ad kumaṣiɣ s la méthode, isem-is i s-qqaren, la méthode qbel, ticcert-agi, amek ad tt-nejmeɛ. Si syina ad d-uɣaleɣ ɣer zzit-nni. Ssarameɣ kan ur tettum ara s j'aime akked les partages di leɛnaya-twen, i wakken ad stenfɛen aṭas lɣaci si la recette-agi n zzit surtout. Dagi aql-aɣ en famille akken qqaren, parce que mačči d lḥaǧa ad txedmeḍ weḥd-k. Aṭas n ticcert i yellan, safi sɣimeɣ-ten-id akk, les examens kfan, xedmeɣ-asen ttecɣil ccabab ass-agi. Ruḥen-d ɛawnen-iyi irkelli, i wakken ad sellkeɣ ayen i d-sqecren yelha, yerna ad zhun, ur ttmecčawen ara gar-asen. Akkagi ḥerreɣ-ten-id ar ɣur-i, en même temps nefɛen-iyi u nefɛen iman-nsen, xedmen cwiya n ccɣel. Dagi tura sqecreɣ-d la quantité ara xedmeɣ d la poudre. Dagi am akka twalam, semḥet-iyi, truḥ-iyi la partie-nni anda tt-gezmeɣ, gezmeɣ-tt kan s ufus s tjenwitt, imi ana ilaq ad tt-tgezmem, semḥet-iyi, ad tt-tgezmem d tarqaqt, i wakken ad awen-d-texdem, ad awen-d-tekkaw di dqiqa. Nekkini dagi sekwaɣ-tt sufella ufurnu-nni ɣur nesseḥmay, i nesseḥmay afurnu n lgaz. Tura ad t-id-snɛeteɣ. Wa twalim amek i iga. Llan wigad i tt-ixeddmen di la cuisinière, mi xaṭi, icebbi-tt-id Rebbi, tacɛer d l'humidité akkenni. Mais s la façon-agi, ad wen-teqqar dqiqa. Et en plus, ur sexṣarem ara lgaz. Ccɣel lgaz-agi yecɛel, yecɛel, meqqar ad tprofitim akken qqaren, ad terrem, ad txedmem fell-as ticcert-agi. Umbeɛd, syin nniɣ-awen, ad d-tuɣalem, ilaq toujours ad d-tettruḥum ɣur-s, ad tt-treggim, axaṭer neɣ muc yiwet la partie ad awen-teḥreq, neɣ muc kra ad qqiment d tisellawin, kra ad awḍent ad qqarent. Safi, ilaq tout le temps ad truḥem ad tt-teddawarem, ad txedmem ccɣel, ad truḥem ɣur-s ad tt-teddawarem akkagi. Ḥala ma twalam teṭṭerḍiq am iẓra, ilaq ad tt-twalim tekkaw irkelli, si syina dayen, c'est bon. Ma akka twalim le plat-agi déjà han yeččur akk d ticcert-nni, tban cwiya la poudre, axaṭer xedmeɣ déjà tamezwarut, ami ttwaliɣ terrayusi, nniɣ-as wellah ar tt-id-partagiɣ akked les abonnés-inu. Safi dagi, atan amek i ilaq ad teqqar, ilaq ad tt-tessiyem ad teṭṭerḍiq. Axaṭer ma ur tt-tessiyem ara akken ad teṭṭerḍiq, safi, u mazal deg-s aman, mazal-itt humide. Netta-nni ilaq ad tteffɣen akk waman-nni, akken ad terrayusim ticcert-nwen. Atan amek i ilaq ad tili, même la couleur-ines acki-tt. Ɣurwat ad as-tinim ad as-truḥ rriḥa, rriḥa-ines ata uxxam mazal-it ay yettraḥ, ad tettraḥ akk ddunit ticcert, même ma ad tt-teẓḍem, ad tt-twalim akken ad wen-d-tekkat rriḥa taqesḥant n ticcert, tettaṭṭaf mliḥ rriḥa. Axaṭer déjà ma ad tt-terrem, ad tt-tfesrem i yiṭij, par exemple, ssmana, rriḥa-nni akk ad as-truḥ d, safi kma tefser akken i ssmana, rriḥa-nni akk ad truḥ. Mais s la méthode-agi ad teqqar dqiqa, u ad igardi rriḥa-ines wala couleur-ines acki-tt. Dagi ad d-neddmem tissirt, neɣ kul yiwen ayen yesɛa iẓẓad yis, ad tt-id-teẓḍem akkagi, ilaq ad tuɣal d la poudre. Si syina mi d-teẓḍa, ilaq ad d-teddmem taṣeffayt, axaṭer llan wigad ur tettaweḍ ara lḥamu akken qqaren, yezmer ad qqimen kan d isellawen. Safi wigad-nni ad awen-xedmen, ad awen-sxeṣren ticcert-nwen. la poudre-nni. Ṣafi, ilaq ad tt-teṣfem, ilaq d la poudre-nni kan ay ɣ-yin d akessar, winna nniḍen ad as-tɛawdem iẓid. Tawaẓḍa, neɣ iẓid, kul yiwen amek ihedder, kul yiwen akken qqaren taqbaylit-is. Axaṭer tikwal ad d-iniɣ lḥaǧa, umbeɛd ttxemmimeɣ-as, qqareɣ-as mačči akka i ilaq ad t-id-iniɣ. Donc, ad awen-d-iniɣ, kul yiwen taqbaylit-is, lmuhim ad nemsefham, lmuhim ad iyi-d-tfehmem. Amek i d awen-d-nniɣ, winna rriɣ-t ad t-id-ẓḍeɣ, u ad kemmleɣ la quantité-nni i yi-d-iqqimen, u ad twalim amek i d-teffeɣ la poudre-inu, teffeɣ-d ack-itt, rriḥa-ines ack-itt, la couleur-ines. C'est pour ça wen-d-qqareɣ, s kra txedmem deg uxxam, d win i yelhan, d win i izeddigen, winna i teẓram amek i txedmem, kunwi teẓram acu teẓḍam, teẓram belli ḥaca ticcert i teẓḍam deg-s. Ṣafi, yerna yessufuɣ-d la quantité ddeqs telha, ayen ad txedmem, xaṭer ur tettaraḍ ara aṭas, aṭas si ticcert, ciṭṭaḥ kan, ṣafi ad ken-teṭṭef, yerna teẓram belli d kunwi i tt-ixedmen. Voilà, d tagi la quantité-nni taneggarut i d-xedmeɣ. Muqlet la couleur-ines acḥal ack-itt. Telha mliḥ, terrayusi mliḥ ticcert-agi. Attan tura amek i d-teffeɣ mi tt-ẓḍiɣ, tagi ṣeffaɣ-tt, attan d la poudre mliḥ. Teffeɣ-d ack-itt, terrayusi, akken qqaren à 1000%, mačči kan à 100%. Rriḥa-ines ur s-teqqaret ara belli tewwa ticcert-nni, truḥ-as rriḥa. Wellah, tettraḥ, ad wen-d-ggalleɣ. Atta la quantité-nni xedmeɣ tamezwarut-nni. Mi twalam akken le plat-nni ccɣel yeččur, ad tɣayem d aɣebbar, attan d ticcert-agi. Atan acḥal d-ssufɣeɣ di la quantité-nni tamezwarut, ddeqs. Tura bɣiɣ ad tt-mélangiɣ i wakken ad d-teffeɣ ccɣel d yiwet. Ṣafi, ad tt-xelṭeɣ akkelli, i wakken ad truḥ ɣef yiwen n wudem, ɣef yiwet la couleur neɣ ɣef yiwet n ṣṣifa. Ad sqerbeɣ le bol-agi, ad twalim amek d-teffeɣ. Ça va, teffeɣ-d une quantité telha. Tagi ad tt-jemɛeɣ i Remḍan, ncallah, u ad tt-nessexdem s ṣṣeḥḥa d lehna. Ssarameɣ win yesɛan ticcert ur ad tt-ixdim, ad tt-id-yejbed, u ad tt-txedmem akkagi. Ẓriɣ belli ur tettendemmayem ara. Ẓriɣ belli ad ken-teɛǧeb. Ẓriɣ belli ad iyi-tedɛum s lxir, surtout wigad iḥemmlen akkagi ticcert en poudre. Telha mliḥ i les sauces, telha i ccerba, telha i kullec. Ṣafi, au lieu ad nejmeɛ ticcert-nni d taḥebbuyt, des fois llan wigad umi tettaɛǧab ara akken i ma tejmeɛ deg congélateur, jemɛet-tt s la façon-agi, ẓriɣ belli ad ken-teɛǧeb, ur tettendemmayem ara. Ṣafi, tura si ticcert-agi en poudre ad d-uɣaleɣ ḥalama d zzit-nni i d awen-d-nniɣ. Zzit-agi, amek ad awen-d-iniɣ, nekkini ssexdameɣ-tt, ur txeṭṭu ara. D'ailleurs, tekfa-yi tabellart-agi i ssexdameɣ i zzit-agi, ahan d tinna i gardiɣ, rriɣ-tt kan xeddmeɣ deg-s tagi. Di zzit-agi neḥwaǧ zzeɛter, neḥwaǧ ticcert, neḥwaǧ qrunfel akked zzit uzemmur. Zzit uzemmur ilaq s lqis, teḥwaǧem lkas-agi n 220 millilitres. Ticcert ḥwaǧeɣ xemsa, isem-is i s-qqaren, tifnzet n ticcert. Ḥwaǧeɣ xemsa, akked daɣen i ḥwaǧeɣ 10, isem-is n qrunfel. 10 kan akkagi akzen. Neɣ amek i s-neqqar, tḥebbuyin n qrunfel. Ṣafi, wen-d-ɛawdeɣ, ḥwaǧeɣ isem-is zzeɛter, ḥwaǧeɣ tikemmict tamecṭuḥt, ḥwaǧeɣ xemsa ticcert, ḥwaǧeɣ 10 tɛeqqayin n qrunfel, ḥwaǧeɣ lkas n zzit 220 millilitres. Tura ticcert-agi ur tt-sseqcaret ara, axaṭer ilaq ad ngardi kullec deg-s, ilaq ddwa-nni-ines akk ticcert ad d-iffeɣ. Ḥwaǧeɣ-tt akk akkenni, ṣafi, ad tt-sferjeɣ kan s tjenwitt. Am akka tettwalim, ad tt-sferjeɣ i xemsa. Si syenna, ad d-ddmeɣ zzit-inu, ad tt-rreɣ ar tkasruṭ, u ad tt-rreɣ s afornu. Ilaq ad tayzag, axaṭer am akken teẓram akk zzit uzemmur, ma yeffeɣ teḥreq, tettuɣal d ayen nniḍen. Ṣafi, dagi ad tt-id-neḥmu kan, ad tesgem i tkasruṭ-nwen, ṭaq, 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 dinna ad tessexsim ufornu. Ur ad tt-teǧǧem ad d-iffeɣ ddexxan, ad s-tinim tkellex-aneɣ kula. Dagi, ilaq-awen ad tt-terrem ad teḥmu kan ciṭṭaḥ. Ayɣer? I wakken ma ad d-nuɣal ad awen-d-iniɣ. Voilà, ad kemmleɣ awal-iw, axaṭer ma heddreɣ aṭas, ṣafi amek ad awen-d-iniɣ, ttɛerriqen-iyi lehdur, ttxemmimeɣ acu ad d-iniɣ. Ṣafi, dagi bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ilaq ad tt-tawim s afornu, ad tesgem kan ṭaq, ṭaq. Umbeɛd ad tt-id-tekksem, umbeɛd ad tt-id-tekksem, ad s-tḍeggrem ticcert-nni, ad s-tḍeggrem qrunfel-nni, u ad s-tḍeggrem zzeɛter-nni ar daxel akken i zzit-nni teḥma. Ayɣer d-nḥemmu zzit-nni? Neḥmu-tt-id i wakken ddwa-nni akk ay yilin di ḥcawec-agi akked ḥwayeǧ-agi akk i s-nerra, ad d-ffɣen rapidement, u ad nestenfeɛ zik si zzit-nni. Axaṭer zik amek i s-xeddmen, ṭeggaren kullec ar zzit tasemmaḍt, ilaq ad tt-teǧǧeḍ ssmana, 15 yum, 15 yum, 15 jours, i d wamek ad tessexdmeḍ zzit-nni. Mi tura xaṭi, ad tt-teḥmum ciṭṭaḥ, i wakken-nni ma ad tt-id-tekksem kan, ad s-tḍeggrem akk leḥwayagi d awen-d-nniɣ, ticcert, qrunfel, zzeɛter. Umbeɛd si syenna ad tt-teǧǧem ad tismiḍ, u ad tt-tesmirem ar daxel tbellaṛt-nni. Mi tt-twalam semmḍet mliḥ, ad tt-tɣeyqem, u ad tt-tejjmem. Umbeɛd si syenna, akkenni, 15 jours, ma yehwa-yawen ṣeffit-tt, ma twalam, nekkini jamais ṣeffaɣ-tt. Qqaren-ak 15 jours ad tt-teṣfiḍ si leḥcawec-nni, ttṣeffin-tt wigad yettaǧǧan bya aɣummu, wigad yettaǧǧan tkeččem l'humidité, umbeɛd rɣuyen yeḥcawec-nni yellan daxel. Mais par contre, ma s-tezzireḍ aɣummu-nni, u ad tt-teǧǧeḍ deg umkan n ṭṭyam, dinna jamais ad ak-texṣer, ad tt-tkunsumiḍ am acḥal i k-yehwan, 4 snin, 5 snin, ulac wacu ara tagadeḍ. Ad uɣaleɣ ḥala ma d zzit-agi, ad awen-d-iniɣ i wacu mi telha. Telha mliḥ i la grippe. Nniɣ-awen-d telha i wigad ihelken idmaren-nsen, i wigad yekkat ubeḥri tout le temps deg uzɣal. Nekkini ad awen-d-iniɣ la période-nni n corona, d tagi i ɣ-iṣṣubin. D'ailleurs, même arraw-iw ma helken la grippe, ad sen-tt-rreɣ seg wanzaren. Ad ddmeɣ la seringue, ad sen-tt-rreɣ seg wanzaren, si syin ad tṣubb akk ar lemnaxer-nsen, s kra yellan akk amikṛub yellan di lemnaxer-nsen, ad s-frun, ad tt-nezyu, d ṣṣeḥ qerḥet cwiya, mais bṣaḥ azekka-yin ad ttenkaren ḥyan. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ, xas sɛut-tt deg yexxamen-nwen, u xedmet-tt d lḥaǧa yelhan. Atan tura ma akka twayam dagi, tura semḍet zzit-nni, u ad tt-rreɣ ɣer tbellart, mi s-ttarraɣ ara tura aɣummu, ama assuriɣ belli teglaṣi. Axaṭer ma ifat ɣeyqeɣ-tt nettat mazal deg-s ciṭuḥ lḥamu, ad iyi-d-err waman, si syenna ad iyi-xeṣren akk leḥcawec-nni u ad ttfuḥun. Ṣafi, yaqi-yi ad tt-ǧǧeɣ ad tizmiḍ. Dagi ad wen-d-rnuɣ la méthode nniḍen, tagi la méthode n temɣart-iw, amek i tejmeɛ ticcert, tenna-yi-d ttarraɣ-tt akka di tqerɛet yesɛan aɣummu hrawen cwiya, tenna-yi-d ttacareɣ taqerɛet-agi, tenna-k ɣelqeɣ-tt, ttarraɣ-tt s congélateur, akka ur d-tetteffeɣ ara rriḥa ɣer lqewt-nni ad tejmeɛ congélateur. Atan ihi, nekkini zik-nni jemɛeɣ-tt daxel tsaciyin, ad tt-sefruriɣ irkelli, ad s-kkseɣ iceyman-nni icemten, syenna ad tt-jemɛeɣ akken s iceyem daxel tsacit, mi tenna-yi-d xaṭi, tenna-yi-d seyyi-d la méthode-agi, ahan ass-agi uɣeɣ-as awal, u seyyaɣ-tt-id, mi wayeɣ-tt belli d ṣṣeḥ akkagi efficace, axaṭer ad wen-d-iniɣ ma tɣiqemt taɣumut-nni, rriḥa ur d-tetteffeɣ ara. Tura tagi ad tt-rreɣ s congélateur, ticcert-inu en poudre ad teqqim akka di berra, zzit-inu ad tt-rǧuɣ ad tismiḍ, si syenna ad nebdu, mi semḍet ad tt-rreɣ deg umkan n ṭṭyam akken qqaren deg uplakar neɣ deg umkan deg wadeg ulac tafat, si syenna ad tt-nessexdam kul ma neḥwaǧ ad tt-nessexdem. Ad wen-d-iniɣ lḥaǧa daɣen ɣef zzit-agi, ma twayim zeɛma tesɛam tusut, ad teṭṭfem ciṭṭaḥ si zzit-agi, u ad s-txedmem ciṭṭaḥ n citron, taɣenǧayt n tamemt, u ad txeyḍem kullec, u ad tt-teččem deg yiḍ. Deg yiḍ ma teṭṭsem. Ma d wigad yebɣan ad protijin iman-nsen ɣef yehyak, kul ṣṣbeḥ ma ad kkren, ad swen taɣenǧayt tamecṭuḥt si zzit-agi. Avant ad ruḥen, avant ma ad kkren kan, swet taɣenǧayt, après xedmet akk ccɣel-nwen, syenna swet lqahwa normal. Daɣen i wigad ihelken, ad swen taɣenǧayt ṣṣbeḥ, tayeḍ-nni n tameddit. Ur sṭuqqutet ara kan seg-s aṭas, axaṭer amec ad wen-tuɣal d wazi. Ma d wigad ihelken anzaren-nsen, ad ṭṭfen la seringue, u ad tt-rren seg wanzaren-nsen. Syenna ad teḥyum rapidement ma tt-txedmem seg wanzaren, axaṭer problème la grippe, toujours d anzaren-nneɣ. Ṣafi, ad tt-terrem seg wanzaren. Azekka-yin ad d-tekkrem, yenqes-awen neɣ yekkes-awen maḍi maḍi. Axaṭer ma ad ken-id-tebdu kan akkenni, ad wen-tekkes rapidement. Ma ifat telḥa deg-wen la grippe, ad teṭṭef cwiya lweqt, mais bṣaḥ ad teḥyum, ncallah. Ssarameɣ acu wen-d-wwiɣ ass-agi yeɛǧeb-iken. Ssarameɣ ad tenkurajim Kola. Win ur nefhim ara kra, ad yi-d-yeǧǧ di les commentaires. Ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, ǧǧiɣ-ken di talwit. Ar la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.